Mejuah-juah perpulungen ni Tuhan, perpulungen si ikelengi kami. Tek kami, i japa pe kam ringan, kita kerina lit i teruh kuasa ras keleng ate Tuhan. Mari dage sibenaken perpulungen jabu-jabunta i bas paksa enda, radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 102. Kikirkenlah, o kam si pupus, si malem pe man Tuhan Dibata, si suari berngi sikap rusur, ngarapken Tuhan bas si mesera, si pang ikutken Tuhan Yesus pe, bagi ngena ate Tuhan e. Mari ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, i bas kerina lias ateNdu, si tetap maler ku bas tengah-tengah kegeluhen kami. Keleng ateNdu lebihen asa pengangkan kami guna engkelengi Kam. Bapa, i bas paksa enda kami enggo sikap kerina anak-anakNdu i bas jabu-jabu kami, guna ndengkehken kataNdu, ngerana Kam man kami. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Kata Dibata si jadi palas renungen man banta i bas paksa enda, ibuat i bas Masmur 112 ayat 1 seh 10. Bagenda katana, "Kemalemen ate kalak bujur. Pujilah Tuhan! Malem ate kalak si erkemalangen man Tuhan, si ermeriah ukur ngikutken perentah-perentahNa. Anak-anakna kalak si erkuasa i negeri, kesusurenna ipasu-pasu me pagi. Isi jabuna kalak bayakna mura, kebujurenna lit rasa lalap. Man kalak bujur, adil, perkuah dingen perkeleng, ersinalsal terang i bas si gelap nari. Malem kal ate kalak si melumbar pepinjamken, dingen bujur i bas kerina urusen. Kalak bujur asa ndigan pe la guling, ia tetap iinget rasa lalap. La ia mbiar ngaloken berita si la mehuli. Kinitekenna paguh dingen ernalem ia man Tuhan. La ia mbiar dingen la aru atena, tek ia maka talu kap imbang-imbangna. Melumbar pemerena man kalak si kekurangen, kebujurenna lit rasa lalap. Ia ermulia dingen ihamati. Kalak jahat ngidah si enda, janah gara atena, erderik ipenna perbahan nembehna atena, e maka masap me ia, jenari bene pengarapenna." Bagenda me palas Kata Dibata si jadi bahan renungen i bas paksa enda. Perpulungen ni Tuhan, i bas tengah-tengah kegeluhenta, kita pasti merancang step by step kondisi kegeluhenta, uga gelahna banci reh malemna ateta nggeluh. Melala upaya-upaya si lakoken kita guna ndatken kemalemen ate. Tapi megati kal upaya si lakoken kita guna ndatken kemalemen ate e, upaya si salah, upaya si hanya berorientasi kerna kemalemen ate rikutken sukat-sukat doni. Misalna, adina kita rukur, maka erta, ntahna pe memiliki benda-benda si berharga melala i bas kita. Adina e sukat-sukat kita merasa berbahagia ntah pe malem, e ertina kemalemen ate menurut kita banci itukur. Padahal pada kenyataannya kemalemen ate labo banci itukur. Ntah pe lit ka kalak erpengakap makana kehormaten iakapna banci mereken kemalemen ate man bana. E ertina ia erpengakap kalak si deban si mbere kemalemen ate man bana arah kalak menghormati ia. Benarkah? Salah. Kemalemen ate tidak ditentukan oleh orang lain, tetapi kita sendiri. E maka erpalasken bahan renungenta sekali enda, kai kin si maba kemalemen ate man banta? Si jadi kemalemen ate man banta e me erkemalangen man Dibata, em si tuhuna ertanta si mehergana kal. Perpulungen ni Tuhan, i bas minggu enda GBKP njayo 80 tahun. Arah GBKP njayo 80 tahun dekahna, si tuhuna banci si evaluasi. Uga kita nggeluh erkemalangen man Dibata. Kai kin ertina erkemalangen man Dibata? Erkemalangen man Dibata ertina kita mengagungken Tuhan. Kita menghormati Tuhan i bas gedang-gedang geluhta. Kita menempatkan Tuhan itu lebih segala-galanya dalam hidup kita. Janah tanda maka kita erkemalangen man Tuhan, kita selalu berusaha menyenangkan hati Tuhan. Adina sinen i bas Kesaksian Pustaka Si Badia, kai kin ertina erkemalangen man Tuhan? Ulangen 6 ayat 13 ngataken maka erkemalangen man Tuhan, Tuhan saja ngenca si sembah, Dibata saja ngenca si sembah. La lit dibata-dibata si deban i bas kegeluhenta. E ertina kita menempatkan Tuhan di atas segala-galanya. Kita hanya menyembah Dia. Kita hanya menghormati Dia. Kita mempercayakan kehidupan kita seutuhna i bas tuntunen Dibata. Ia saja ngenca si sembah, la lit dibata-dibata si deban. Kita tidak mampu tanpa menyembah dan menghormati Tuhan. Ketika kita diperhadapkan kepada hari Minggu misalna, perpulungen jabu-jabu misalna, lanai lit tawar-menawar i bas pusuhta, lanai berdasarkan suka atau tidak suka, lanai berdasarkan situasinta mengizinkan atau tidak mengizinkan, menyenangkan atau tidak menyenangkan, tapi kalak si erkemalangen man Dibata, ietehna makana nembah ras ngikutken kata Dibata e i bas tengah-tengah kegeluhenna, e hal si utama. Bage pe tole si idah i bas kitab Ulangen 10 ayat 12, makana erkemalangen man Tuhan e, Ia ngenca si sembah, si dahiken kerina perentah-perentahNa i bas tengah-tengah kegeluhenta. Kita nggeluh rikutken kata Dibata, kita nggeluh rikutken kai si ngena ate Dibata. Intina, maka kalak si malang man Dibata, nggit ia ngukuri kata Dibata suari ras berngi, ras ndalanken kata Dibata e i tengah-tengah kegeluhenna si tep-tep wari. Jadi, erkemalangen man Tuhan, menghormati, memuliakan, menyembah Tuhan i bas segedang-gedang kegeluhen, labo hanya i bas rumah pertoton, tapi i bas kegeluhenta tep-tep wari, i japa pe kita ringan. Perpulungen ni Tuhan, i bas kita nggeluh erkemalangen man Dibata, megati lit nge anggapen i bas kita, maka adi enggo kita erkemalangen man Tuhan, lanai lit masalah i bas geluhta. Benarkah? Arah kesaksian kalak si erkiniteken i bas Pustaka Si Badia, bage pe kerina kesaksian kalak si tek man Yesus, I bas kita erkemalangen man Dibata, labo berarti la lit persoalen i bas kita. Adina sinen pe pemasmur, lalap nge enda lit persoalen, ancamen-ancamen si hadapina selaku raja. Melala musuh si ngerimrim ia. Bage pe lit ka nge kalak jahat si erbahan taki pacik, gelahna pemasmur banci guling. Jadi banci siidah makana kalak si erkemalangen man Dibata pe lit nge enda lalap masalah-masalah, kesuliten-kesuliten, tantangen-tantangen si ihadapina. Tapi kalak si erkemalangen man Tuhan, tetap ia ipasu-pasu Tuhan, la ia guling i bas persoalen, ancamen, kesuliten kegeluhen si ihadapina. I bas renungenta enda, lit piga-piga bentuk pasu-pasu si ialoken pemasmur i bas ia erkemalangen man Dibata. Si pertama lebe, maka arah kesaksian kegeluhen pemasmur igejapkenna kalak si erkemalangen man Dibata, anak-anakna erkuasa. Sungguh luar biasa. Kebahagiaan kita nggeluh, e me adina siidah anak-anak ras kempu-kempunta jadi kalak si ipasu-pasu Tuhan, menjadi orang-orang yang diberkati. Anak-anakna ras kempu-kempuna jadi pahlawan, jadi contoh, role model i bas bidangna masing-masing. Kai pe si idahiken anak-anak kalak si erkemalangen man Tuhan, ia jadi contoh. Enda me kesaksian pemasmur, janah igejapna maka erkite-kiteken si e kerina raja-raja tunduk man generasi ntah pe anak kempu kalak si erkemalangen man Tuhan. Lit jaminen maka anak-anak kalak si erkemalangen man Tuhan tenang ia i bas tengah-tengah kegeluhenna. La ia mbiar ngaloken berita si la mehuli. Sebagai contoh, banci sibahan, misalna adi anakta la mehuli, ntah anakta nggegei, asal reh berita i darat nari, lit rusur perukuren makana, "Kai enggo si jadi i bas anakku? Jangan-jangan dia sudah mendapatkan celaka, jangan-jangan ditangkap polisi, jangan-jangan ia enggo ipekpeki kalak si deban." Lit rusur perukuren-perukuren si negatif si la mehuli, adi anak i bas tengah-tengah jabu, anak si la mehuli. Tapi i bas kesempaten enda pemasmur ngatakensa, kalak si erkemalangen man Dibata, ia tetap lit i bas keyakinen, rasa pede, maka berita si reh i bas anak-anakna nari berita si mehuli. Pasu-pasu si peduaken si ibereken Tuhan man kalak si erkemalangen man baNa rikutken pengalamen pemasmur e me, isi jabuna jadi kalak bayak namura, bayak namura. I bas konteks padan si ndekah, makana umumna iidah kebayaken e sebagai bukti maka Tuhan masu-masu sekalak jelma. Tapi labo ka kerina kebayaken e ulih pasu-pasu Tuhan. Aminna pe kebayaken e sebagai bukti berkat Tuhan, tapi tidak semua kekayaan itu adalah hasil dari berkat Tuhan. Sebab lit ka nge kalak jahat ndatken kebayaken, janah lit ka nge kalak jahat i bas makaiken kebayakenna e. Lit kebayakenna, tapi jahat ia, erjudi, erlua-lua, bage pe erbahan taki pacik man kalak si deban. E maka kai kriteria kebayaken yang adalah berkat dari Tuhan? Tergantung uga kalak si erkemalangen man Tuhan si ndatken kebayaken enda ndai makaiken ulih kebayakenna e. Adina i jenda siidah bayak namura sebagai bukti Tuhan memberkati, teridah i bas ia makaiken kebayakenna e, i ja melumbar ia pepinjamken. I bas ia meminjamken e, ia la ngarapken bunga. I bas tengah-tengah konteks Pustaka Si Badia, labo lit kalak minjam guna modal usaha. Tapi umumna kalak si minjam e karena memang terdesak dengan kebutuhan-kebutuhan primer, misalna pangan, kesehatan, ras kebutuhan si utama si debanna. Em alasan kalak minjam. E makana labo lit alasan kalak si erkemalangen man Tuhan si ndatken kebayaken tidak memberikan pinjaman. Sebab iidahna maka kalak si mindo pinjamen e membutuhken, e maka melumbar ia mere. Si peduaken, e me, i bas ia makeken pemere Dibata e, melumbar ia i bas mere. La hanya meminjamken, tapi melumbar pe i bas mere. I tengah-tengah kegeluhen kalak Israel, khususna i bas kitab-kitab Pentateuch, ikataken makana kalak si mesera musil, e me anak-anak yatim piatu, janda-janda, ras kalak pertandang. Iya, jadi kalak si ipasu-pasu Tuhan, isampatina me kalak si mesera enda. Bage pe teridah kebayaken si lit i bas kalak si erkemalangen man Tuhan. I bas kerina urusenna ia terteki. I bas ia ndatken pasu-pasu, terteki ras bujur. Enda me si idah perpulungen ni Tuhan kerna kegeluhen kalak si erkemalangen man Dibata. E maka i bas GBKP Njayo enda, perjuangenta kerina ngawan perpulungen, uga gelahna kita beragama, bergereja enda, labo hanya terjeng kebutuhen-kebutuhen secara doni, tapi i bas kita bergereja, uga kita banci erkemalangen man Dibata. Adina sinen pasu-pasu Tuhan e erbage-bage. Lit pasu-pasu Tuhan si iberekenNa man kerina manusia berkat secara universal, e ise pe, tanpa pandang suku, bangsa, jahat atau baik, Tuhan semua berkati lewat matahari, lewat udara, lewat hujan, lewat tanah. Ise pe iberekenNa enda. Lit ka pasu-pasu Tuhan si bersifat kolektif, enda banci sidah i bas Masmur 133. Pasu-pasu Tuhan nandangi kalak Kristen, e me keselamaten i bas Yesus Kristus. Bage pe pasu-pasu Tuhan man sada bangsa. Bangsa apai pe enda, lit nge enda pasu-pasu Tuhan secara khusus ku tengah-tengah bangsa-bangsa e. Contohna Indonesia, Tuhan berkati dengan tanah yang subur dan lautan yang kaya, hutan yang luas. Enda berkat khusus secara kelompok man kalak Indonesia. Janah lit ka nge enda pasu-pasu Tuhan si bersifat personal, berbeda dari satu orang dengan yang lain. Adina ndai si idah pemasmur, Tuhan berkati secara personal, e me anak-anakna kalak si erkuasa, bage pe keluargana, kesusurenna jadi kalak bayak namura. Ini adalah berkat secara personal man Daud. Man banta pe melala nge enda berkat-berkat secara personal yang berbeda dengan yang lain. Yang paling penting i bas kesempatan enda, sepeka apa kita, semegermet apa kita merasakan pasu-pasu Tuhan i bas tengah-tengah kegeluhenta la seri. E maka bagi kuan-kuan rusur, ola kal siakap ratahen rumput tetangga asangken rumput si lit i bas lebe-lebe rumahta. Ola kal rusur galangen, buen, hebaten siakap pasu-pasu man kalak si deban asang pasu-pasu si lit i bas kita, seh makana kita sulit merasakan berkat Tuhan yang kita terima secara personal. Mari si imani makana kalak si tuhu-tuhu erkemalangen man Dibata, kalak si mbiar man Dibata, hormat, hanya menyembah Tuhan saja, kalak si suari berngi ngukuri kata Dibata ras ndalankensa, kalak si bage pasti Tuhan berkati. E maka, mari kita tetap erkemalangen man Tuhan seumur hidup kita tanpa tawar-menawar, Dibata saja ngenca si isembah kita. Dalam keadaan apapun, sesulit apapun hidup kita, hanya Tuhan saja yang kita sembah. Tuhan memberkati kita. Mari ras kita ertoto. Bujur ning kami man bandu Tuhan, i bas katandu si enggo ialoken kami. Tuhan, pengasup kami guna ndalanken katandu i bas geluh kami. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Mari ras-ras kita ersikap guna ngendesken persembahenta. I bas kita ngendesken persembahenta, rende kita Kitab Ende-endenta nomor 471. Mengkah ukurku ras ngataken bujur, Tuhan. Kelengi min aku, amempu geluhku. Enda ngenca Tuhan persembahenku, kerina geluhku, kesah ras tulangku, la kap lit basaku erta kebayaken, si cukup meherga lah kupersembahken, sada ngenca Tuhan lit pemindonku, aloken min Tuhan persembahenku, pakeken geluhku jadi perkakasndu segedang geluhku. Mari ras kita ertoto. Persembahen pengataken bujur kami endesken kami man bandu, Tuhan. Tek kami i bas persembahen kami enda, iidahndu uga bagesna kiniteken kami. E maka Bapa, alokenndu persembahen kami, si enggo ipepulung kami i bas tengah-tengah jabu-jabu kami, ras iendesken kami ka kari, arah pengurus PJJ kami seh ku bas tengah-tengah runggun, bage pe ku bas GBKP secara menyeluruh. Bapa, ertoto kami kerna kegeluhen kami kerina i bas masa PPKM enda. Tetap Tuhan, Kam si nampati kami, gelah kami tetap bersukacita, ndalanisa alu berdisiplin, alu ngikuti aturen-aturen kesehatan. Bage pe, teman-teman kami si bergumul i bas sakit erdandanken COVID enda, Tuhan, cidahken lias atendu, bereken kesembuhen man bana, ketetapen ukur, maka i bas gelar Tuhan Yesus, teman-teman kami si sangana terpapar COVID enda banci ia madan. Iendesken kami geluh kami kerina man bandu, Tuhan, sebab Kam kap Tuhan ras Raja kami. Reh kami ertoto i bas gelar Yesus Kristus si enggo ngajari kami ertoto i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi ulangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Salom, Tuhan si masu-masu kita.